Diphu Lurulangso along hacha kekanpon. Japralangso Riso Nimso Aterang atum pen Karbi Sengkan Kimi katalon ponji aputhak chingvai chingsai amei padopon. Kardom. Pini abirta along pen neli Thare Mono Singti. Non birta angton pen arjupon iktha. Pini adap porphai sirkep apor malom pen Diphu Lurulangso ahithi along Hacha Kekan Celebration Committee lapen CTM Club atum ingdeng thomkep apharman Lurulangso Hacha Kekan aklam along hacha kanpon. Labangso hacha kekanpon along Hemchandra Teron kongchunbang HKCC, Stalin Ingti kongchunbang CTM lapen alhi aman pen EM Rotan Teron lapen rong asar atum lapen kaprek kaprek man kedo atum chetongdun. Labangso kekanpon along adap apor lama pangjarpon aphi thu chikimo padopon. Chikimodet aphi kurusar atum kuru aman ahormai chipi chepajirpon bangso aphi rong kekim alun, lunse keplang alun lapen lokhi keplang alun kurusar atum pen lunpon. Lun jutkok aphi riso ejang atum pen hacha kekan paklangpon. Bangso ahacha kekan lake Karbi akhei do-an atum ke kanponme. Christian, Lokhimon lapen aron kaprek atum sitame kanponme, athe lake Karbi jutang pusi maiphu ahin pen pherangke athengno pachinipon. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Langpher constituency angkang Volongkom Aji arlo Bomrui adorso Babu Kramsa arong amekar Mensing Ingti ahem sangtar kelang than krehini ase karkli. Labangso than krehini ase karkli vomut vokan mesen pusi kurusar pen nangpachinidun. Labangso ase karkli pining anke ningkan pho kechoklo pusi nangpachinidunthu. La-anchot kali, monit a-ok arlo along arlong dokok pulote labangso adovai ta selam piji mate seng piji pusi than. Lapen penang an ongdung adovai ta selampon lapen ongdung atum keso meponlo puta nangpachinidun. Mate sang alang ahem do, sang tame neli lang, Honibar mate Humbar lasonsi sang lang neli. Non kedamtang an ke neli keso-un-e aphan ta langdunbom ba, arnam atur dak than pen me mebomlo. Pining tame non ningkan kimi 2021 aningkan abangke Arkoi chiklo nangplenglo, tarik krepho lasi pini neli ladak Arkoi chiklo kepleng arni neli than chepamelo, vokan muta mesen, miat mesen, pen neli jongjung, jongjungsi non ako ke asap tame rat pen chepangrumpo, asap tame neli himham ason, charsi phru asonsi porsa tame neli la hor ok abang khvaibom, pen arleng ethe pini along abangke neli chohang helang, alanglitum nangrap vekji arnisi ke, neli non la ningkan kimi pinpur arlo pale dampo, CEM aphan tame, EM tame, mate MLA tame, MP tame, alanglitum nangrapji aning do neli, labang ining bibe, lasi nangrapji pu ning thelo, lasi non ningkan kimi 2021 abangke sar aphan council tame neli laso akido pale damji, than krehini kepha pu akido pale damji, lapen dak neli address abangke Bomrui, Babusing Kramsa arong helo, Ingti hem, neli men abangke Mensing Ingti, lapen ahok dema neli contact number ta chipidetpo, mo nangtum kenangsot tame neliphan contact abang nangkuri tame 7635910355. Laso contact number nanglitum save ik tame, kopine paisen, kopine keso, kopine tame neliphan phone nang contact te neli kelangji avarsai abang arnam pen jiki pen neli rap unji, pen rap un tahai pen arnam le puthot keso aphan tame pamening tame neli arnivang tame arnam aphan terang, lasi neli lamthe la-ansi ingtonkoklo. Kardom, dome thakme sob rat ta. Lasi dovai kenangji atum 7635915435 labangso anumber along humri ik tame pusi kurusar pen nangthan nangpachinidun. Sangtar kelangponji arni lake Urmi pen Bhomti arnisi hithi irui pen langponchot. Sangtar kelangpon kedamtang aningkan 2017 pensi kepangchengpon pusi than nangpachinidun. News Desk Report, Karbi Daily News. Aningkanvang ason thakthak, Japralangso Riso Nimso Aterang atum pen non nangkeleji Thangthang niphai isi arni Karbi Sengkan Kimi katalon ponji aputhak Japralangso Nehru Pathu Aklam along chingvai chingsai amei padopon. John Teron pen kachepahemphu-pon amei along alohi aman pen kachetongdun Nihang Dhonsuri KCS Zone along chunbang lapen JRNA along advisor Kangbura Engti, Gudam Singnar, arong SGB Rajendra Singnar, Kensing Teron, Monsing Rongphar, Financial Secretary James Rongphar, JRNA chunbang Subhas Timung lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi labangso chingvai chingsai amei along bidi sore sitame pidun lapen labangso kachingvai along ardi pidun. Donthu JRNA ameiphu John Teron ahin pen puthot nangkachetongdun arat do-an aphan kero alamthe ta pajirpon lapen mei sitame ingsamjin pen pijutpon. Hanjanglangso pen Karbi Daily News apherangke Jameson Teron lapen Treson Lekthe. Social media hoi ahin atum aphan kardom pajirlo. Lasi aningkanvang ason thakthaksi pining kethot ta Japralangso along sitame, Japralangso Riso Nimso Aterang atum patirpi ponsi pining kethot ta Thangthang tarik 1 arni Karbi Sengkan Kimi ketalonji aphansi non chesik chingdang bomlo. Lapen laso asai angdeng kepachunji aphan pini dak Japralangso, entire Japralangso area kethe keding nimarlitum pen chenglo. Koson pensi laso asai angdeng kepachunji ma pu pini dak ilitum mei asapso vet sitame mei phaponlo. Lapen laso asai angdeng kepachunji aphan un-an ke kadokave dak Japralangso area do-an lapen JRNA kakavar ap an ke nangcheram nangchetudun pen mei mesen pen kepachun ponji aphansi pini ardi piponlo jasemet ke. Pen asonsi Karbi akhei atum ta non pini arnisi ba pini arni an abangke kengkam isi hini nangchejordun pen penang arak kangtui angdeng nanglelo pusi neli chehok paphranglo, nangtum aphan kardom pilo. Si chorolo kethe keding atum si Japrajan ba Japralangso ningkan kimi karcho amei kepadopon kedamtang ningkan hini non pen batai kethom angdeng kedoji aphan akachesik kachedang aphuthak Greater Japrajan mane Japralangso kepavaikang akorte ingjir atum aphan an chehang chetu pen chingvai chingsai along pen nelitum dak ningkan kimi karcho amen pen Japralangso kepavaikang arong adon do-an aphan kethe keding ba kilu kelom ba kidu kelak arat atum aphan anuttin akorte lapen ingjir atum aphan society mane kachikupulo, homas mane rat angdeng kachingthur angdeng, lo kacharli angdeng, rong rup kachingthur angdeng pen danglok nelitum kadokave lahai aphuthak angsong kevanji aphansi mathapon pusi nelitum chinipon longlo lapen neli ta labangso along kadokave aphan choro pajirponlo. Si neli lam kadokave kepiding ponji aphan non apor neli avelo pusi neli mathalo, si la-anvet pensi neli non kevangji labangso ningkan kimi karcho amen pen nelitum arat det kachetu along pen nanglitum kelang arat mate kethe keding atum aphan choro pajirlo, kardom. Arkoi niphai 14 arni Deopani constituency keparlo Bordeka Timung arong atovar SOPDG scheme pen kaselam pon atovar kaselam ke-oi ong ajok chethar phlung, laso ajok rat atum ning ingduk chepaklang pon. Kardom, Karbi Daily News kelang arat aphan neli nanglitum kadokave aphan kardom nangchipilo. Neli non nanglitum kadokave aphan birta nangkevanpi lake non Deopani constituency keparlo Bordeka Timung arong labangso atovar birta si neli nanglitum aphan nangvanpilo. Penang an aningkan pen lone labangso atovar nangmeme pin Bordeka arong asor atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan labangso atovar nangselam pinangji, kilik nanglele aphrang nangselam pinangji pu kehang mentup aningkan pen lone hanglo. Pining ke nangselam ke nangselamlo. SOPDG a-scheme pensi nangselamlo. SOPDG a-scheme lake centrally pen arong tin tovar kaselam lake ka-repair kali, kapimithu kali bonta akimi kaselamthu a-scheme aphansi kipudam. Te bonseta pini arni labangso Bordeka Timung arong along kaselam atovar ke reconstruction kali bonta repairing si mandet. Labangso adim along thangnat ajangthu ta hiponpe. Labangso kapachirapji aphan jangthu hai kihi nangji ason do-o, an tame alanglitum hiponpe. Lasonsi akimi pulo tangte la aban juk kedotang atovar ke phiphuk-et si akimi si labangso atovar selam nangji apot. Te bonseta selamledet ajok lapu ka-repair athak lapu black topping atar ason limdun chot ajok kachirapre pini rong asor atum kachethar plung ketheklong. Hek plang plang chirapre pinsi rong asor atum pini theklong. Lasi neli cameraman aphan labangso kapeklangji aphansi neli choningrilo. Non lang-iktha, Karbi Anglong arat atum, labangso atar ason pen black topping lo setame, alanglitum selamlo, selam selamlo. Lokhendo Bora si alangli ke contractor lo, labangso alangli ahin pensi labangso atovar selam pangchenglo. Tebonsita pini arni rong asor atum hek plangplang lake ajat agari le dam seta lake chethardunji. Iri pen jongsi hek plang pulo tangte thedung thedung agari atum kedam ke kopusonsi lake chetharthedetpo. Lasi lake Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso atovar puthot selamvek nangji lapen contractor Logendo Bora tame puthot akimi pephuk thu peme lapen jangthu do-an ta hi pemesi labangso atovar pimi thulep pen selam pi nangji. Athema tovar jongsi henodak aphilo pulo tangte kopisi rong asor kachehelatji lang ma, kachelengji lang ma. La bepar behar pen chenglok lo kacharli osomar atum school kedunji, college kedunji labangso tovar si chehelatji. Labangso tovar pini kachethar plung ante kopusonsi rong osomar atum kethek kerepo. Kopusonsi kachehelatpo lapen bepar behar kopusi kirimdunpo, kelangdunpo lapen rong asor kachingthur thekpo. Lasi lake Karbi Anglong Autonomous pen Council pen ta langdunvek nangji, charidunvek nangji lapen puthot pimi thuvek nangji. Jasemet ke rong asor pen labangso atovar pimi thuvek nangji pusi contractor Lokhendo Bora aphan jongpon pen sikjit pen alangliphan chiningripon. SOPDG scheme lake Govt pen isi tovar akimi kaselam a-scheme. Lapen labangso kacheleng atovar ke contractor Jugendro Bora pensi kachepahemphupon. Aban atovar paphuk phepin lapen kapacherap ajangthu vitamin lapen cold mix heihui pipepin. Pichit ta dum phrui phrui la anchot kalisi lang pangvoi thektik lasi labangso atovar kachethar plung longlo pusi rong arat atum anuttin laso atovar kachehelat ahut ning keduk lapen ning kepung pherangke atum angno chepaklang tekang. Lapen non amat Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi nanglele aphrang akimi selam thuvek nangji pu kehang padopon. Hanjanglangso pen Karbi Daily News apherangke Jameson Teron lapen Jason Lekthe. Mo arong ali nangpilo, choro parlo sitame lapu dinghak asai oi keklem pen ke heno lasi nelitum dak Bordekar arong asor pen danglok lapu Bornia area atum an ke laso kechokche apotsi nelitum la. Bos ta BCP pen first pavu bilang ko alang yet pen ko phit pavu isi non lapu athak bit pru pru chot lo lasi tovar hin lap lo si nelitum dak. Lam BJP sorkar lang plot pen si alang contractor ke klem lo corruption si nangklem dolo dak tovar lo dak tovar lo. Si alang nangklem i pute klem pame nai pulo si non abang ke rong pen abang ke arong tin pen chingvai lo lasi laso abang ke non amat corruption na pithak ko laso contractor pen tum or nai si rong ai pen chingvai. Ante nanglitum arong pen labangso ali ilitum theklonglo labang ke asai sitame mimipin. Ante nanglitum pen abang non ako koson nangsi ako ka-demand pulo. Labang ke ilitum abang ke nangchibra si nangpon amat. Eventually laso tovar abang ke laso chehek ther si BCP pen chivuk thu nangpo ansi ilitum abang ke tovar abang pakka si nangchibra thu nang si itum contractor aphan ta hang. Tor amen ko bumi yang teh. Lokhindo Bora. Pini abirta abang lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.